Yang saya hormati dan saya muliakan Perdana Menteri Jepang yang mulia Saudara Ishiba Shigeru beserta seluruh delegasi pemerintah Jepang. 石破茂総理大臣閣下、そして日本からの訪問団の皆様、ありがとうございます。ようこそいらっしゃいました。 Sekali lagi saya ucapkan selamat datang di Indonesia dan saya ingin menyampaikan bahwa ini kehormatan yang besar bagi kami karena kami memandang Jepang sebagai mitra dan sahabat yang lama. 改めまして、インドネシアにようこそいらっしゃいました。皆様がですね、インドネシアに訪問してくださったことを非常に光栄に思っております。日本はにとって大変重要なパートナーであると考えております。 Kunjungan ini juga adalah simbol dari komitmen kedua negara untuk memperkuat dan memperkokoh hubungan antara dua negara di semua bidang. 今回の訪問は両国のさまざまな分野における協力関係を強化するコミットを表すシンボルだと考えております。 Sebagaimana yang mulia sudah mungkin mempelajari, pemerintah yang saya pimpin memiliki prioritas yang penting yang akan kami laksanakan. 閣下もご存知かと思いますが、私の政権はさまざまな優先順位が持っています。 Yang pertama adalah swasembada pangan. 第一はですね、食料。 Yang kedua swasembada energi. その次にですね、エネルギーの安全保障。 Yang ketiga adalah hilirisasi dan industrialisasi dari sumber daya alam kita. そして、3つ目は天然資源のインドネシアの天然資源の、産業化および下流化でございます。 Yang keempat, kami ingin menghilangkan kelaparan bagi rakyat Indonesia karena rakyat Indonesia masih sebagian mengalami kurang gizi. その次にですね、大事なのがインドネシアの国民の、栄養を保つことが私たちの重要プログラムになっております。 Yang terakhir, kami juga ingin membangun kemampuan kami di bidang pertahanan. でそして次に、防衛力、を向上させる。 Karena itu kami membuka diri seandainya pihak Jepang ingin ikut serta dalam pembangunan ekonomi Indonesia ke depan. そのようにですね、もし日本側がインドネシアの経済発展に参加したいのであれば、ぜひ歓迎したいと考えております。 Dalam program hilirisasi kami sangat terbuka untuk industri Jepang ikut dalam program hilirisasi kami di semua bidang sumber daya alam kita. 特にですね、天然資源の下流化、分野においては、ぜひですね、参加を歓迎していると。
Kami juga ingin menyampaikan bahwa kami sangat berterima kasih kepada Jepang selama ini aktif di ekonomi kita dan sangat besar membantu kita di bidang pendidikan, di bidang pembangunan sumber daya manusia, dan kami ingin hal ini bisa diteruskan. そしてですね、この場を借りて、これまで日本が、経済分野、教育分野、そして人材育成分野において、長年インドネシアに協力、支援してし続けたことに対して感謝を申し上げたいと思います。 Terima kasih. ありがとうございます。大統領閣下、ありがとうございました。APEC でも短時間お話をさせていただきましたが、今回このような形で訪問できて大変に感謝をいたしております。 Yang mulia Bapak Presiden, terima kasih banyak. Kita pernah bertemu di KTT APEC walaupun waktunya singkat. Sekarang saya merasa berbahagia dapat berkunjung ke Indonesia dan bertemu dengan Yang mulia. また私も長く国会議員を務め、大臣も何度も務めましたが、このような歓迎をいただいたのは初めてのことであります。大変に温かい歓迎に心より感謝を申し上げます。 Dan saya sekali lagi mengucapkan terima kasih atas sambutan hangat yang luar biasa. Saya sudah lama menjadi anggota DPR dan pernah menjabat sebagai menteri di Jepang, tetapi sambutan luar biasa ini itu pertama kali bagi saya. お国を訪問させていただくのは34年ぶりになります。まだ若い頃、当選2回の若い頃訪問させていただいて以来、34年ぶりに訪れることができました。その発展ぶりには非常に驚いておりますが、今大統領閣下がご指摘になりました食料安全保障、エネルギー安全保障、天然資源の下流化、国民の栄養の向上、防衛力の向上、我が国として可能な限りの協力をさせていただきたいと考えております。 Dan saya ke Indonesia setelah 34 tahun. Saya pernah ke Indonesia waktu saya masih muda sebagai anggota DPR periode kedua. Dan saya terharu atas perkembangan Indonesia selama ini. Maka saya ingin berkontribusi dan bekerja sama dengan Indonesia tentang hal-hal dan bidang-bidang yang sudah disampaikan oleh Yang Mulia Bapak Presiden, antara lain swasembada pangan dan energi, sumber daya alam dan hilirisasi dan industrialisasi, dan makan bergizi untuk masyarakat dan bidang keamanan. 共に島国であり、海洋国家であり、貿易国家であり、そしてまた大国の間にあって、大国の例えばアメリカ、中国、大国の間にあって、その関係バランスに配慮しながら外交を進めていくという点において非常に似ているという感じを持っております。 Dan saya merasa Jepang dan Indonesia punya banyak kesamaan. Kita sama-sama negara kepulauan dan negara maritim dan juga negara perdagangan. Kami juga berada di tengah negara-negara besar seperti Amerika Serikat dan Tiongkok, maka kita perlu memperhatikan atas keseimbangan dalam kebijakan diplomasi. 国は20年後に建国100年を迎えられます。その時にお国の経済がさらに発展しますように、そしてお国と我が国の協力により、あるいは多くの国々の協力により、中東の問題も
あるいはヨーロッパの問題も北東アジアの問題もいい方向に解決していくことができますように。